נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו, בזוכרנו את ציון. כי שם שאלונו שובינו דברי שיר, ותוללנו שמחה. שירו לנו משיר ציון. איך נשיר את שיר השם על אדמת נכר? אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. דער לשון פון ממתיק את הגבורות טייטשט אויך אפ חסידות, אז לכאורה ווי דער מיטלער רבי ברענגט אראפ אין דרושי ראש השנה, וואס דארף מען ממתיק זיין יצחק'ן? מען וואלט לכאורה געדארפט געבן חסדים דאברהם. זאגט ער ניין, אז תגבורת החסדים, תגבורת די דאס דווקא ווען ס'קומט פון המתקה פון יצחק'ן. בשעת מ'איז ממתיק יצחק'ן, איז אט דעמאלט קומט ארויס ברכות וואס גארניטא אין אזא מין אופן קיין ברכות. ביז וואנעט אודך הוי' כי אנפת בי, אזא מין מורא'דיגע זאך וואס כלו כל הקיצין ועדיין לא נושענו, ניטא קיין הסברה וויאזוי ס'זאל קענען זיין אודך הוי' כי אנפת בי. קיין אחיזה ניט, אין קדושה אויך ניט. זאגן אז ס'איז דא הסברה אין שכל דקדושה וואס ס'קומט ארויס דורך דערויף וכו', ס'בלייבט נאך אלץ די שאלה ביי כל יכול דארף ניט אנקומען צו די אנדערע אלע עניינים. מ'קען געבן דעם גאנצן שטורעם אן גבורות, על אחת כמה וכמה אן עניינים בלתי רצויות, אין גבורות גופא, א ירידה אין גבורות. און מ'איז מסביר אז מ'זאל גלייבן אף על פי וואס ניטא אין דערויף קיין הסברה, איז מען מסביר אז מ'זאל וויסן זיין אז ס'וועט זיין אודך הוי' פאר כי אנפת בי. ווערט זיך דא די שאלה, לכאורה פארוואס האט דער אייבערשטער געדארפט באהאלטן? תורה ווערט אנגערופן תורה אור, און דער אייבערשטער איז מסביר כמה עניינים זאל זיך לייגן אין שכל האדם, אפילו אין שכל אנושי שלו, על אחת כמה וכמה אין שכל אלוקי שלו. און דערנאך זאגט מען אז ס'איז דא איין און איינציגער ענין וואס דאס וועט ערשט נתגלה ווערן לעתיד לבוא, און ווי מען זעט עס בפשטות ניטא קיין גילוי, וואס דארף מען האבן די מאטערניש פון שכינתא בגלותא, משיח בגלותא, כל אחד ואחת מישראל בגלותא, און אן אופן פון הולך ומוסיף ניט למעליותא, אין לך יום שאין מרובה משל חבירו. איז ווייזט אויס אז דער איינציגער ביאור פארוואס מען האט עס מעלים געווען, דער אייבערשטער האט געוואלט אז מען זאל שרייען באמיתית, אליך קוינו כל היום, אז ער וועט וויסן א הסברה אדער באמונה אדער על כל פנים א נקודה אז ס'איז דא א גוטע זאך אין גלות, קען נישט זיין אז ער זאל שרייען את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח מיטן גאנצן שטורעם, אויב ס'איז דא איין נקודה אין זיין נפש אלוקית וואס זאגט אים הער זיך איין ס'האט אין דערויף א תועלת, און דער אייבערשטער וויל דאס ניט אז זאל זען א תועלת בדבר, ער וויל מען זאל האבן אמונה פשוטה אז טוב וישר הוי', ער וויל אז מען זאל האבן אמונה פשוטה אז. אודך הוי' כי אנפת בי, אבער אויב חס ושלום דאס וועט זיך אפלייגן בשכל, אפילו אין נקודת השכל, קען ער דערנאך נישט שרייען מיטן שטורעם וואס דער אייבערשטער וויל אז מען זאל שרייען, אז קיווינו כל היום כל רגע שביום. און דערנאך זאגט מען ליבא לפומיה לגליא, אז דאס איז נישט א זאך וואס קען זיין בגלוי און מ'איז דאס מעלים מאיזה סיבה שתהיה, דאס איז א זאך וואס קען נישט זיין בגלוי, עס האט עד כדי כך נישט קיין ארט אין גאנץ סדר השתלשלות, אין גאנץ ענין פון תורה ומצוות, א איד זאל זיין אין גלות. ווער רעדט נאך אין דעם גלות פון עקבתא דמשיחא, און אין דערויף גופא אז ס'איז דורכגעגאנגען העכער 1900 יאר. ועדיין לא נושענו. זאגט מען אז דאס איז ליבא לפומיה דלגליא אפילו לפומיה של הקדוש ברוך הוא כביכול. זאגט מען אז אף על פי כן דארף זיין א שמחה גדולה ביותר בכלל, און א שמחה אמיתית, ניט חס ושלום קיין געמאכטע, און ער זאל מסלק זיין לרגעים אלו ולשעות אלו די אלע עניינים המבלבלים לשמחה, וואס דאס וועט נאך אויכעט צוהיילן אין דעם פורץ גדר הגלות, און ס'וועט ממהר זיין ביאת משיח צדקינו, אפילו אויב דאס וועט ממהר זיין לרגע אחד, על אחת כמה וכמה דאס וועט ממהר זיין בכמה שעות ובכמה ימים וכו', און מען באטראכט זיך אז דאס רעדט זיך וועגן איין אידן און וועגן שישים ריבוא מישראל, און וועגן כל הדורות שבישראל שבעם ישראל וואס זיי שטייען צוזאמען מיט אונז אין גלות, ווארום זיי זענען נאך נצחיים, און זיי געפינען זיך אין דעם מעמד ומצב פון דור שבהווה, וואס אידן געפינען זיך נשמות בגופים, וואס דאס איז א מצב פון גלות, געפינען זיך איצטער בגלות אלע דורות פון אלע אידן פון זינט מתן תורה עד סוף כל הדורות, געפינען זיך אויכעט איצטער זינט מתן תורה אן. און בשעת מען נעמט ארויס זיי אלעמען צוזאמען מיט משיח צדקינו ובראש מיט משיח צדקינו, צוזאמען מיט שכינתא בגלותא, אי קען מען דאך זיך פארשטעלן וואס ס'הייסט איין רגע פריער, ווען דאס רעדט זיך וועגן אט דעם גאנצן קהל גדול, צוזאמען מיט גדול הוויה בעיר אלוקינו. על אחת כמה וכמה אויב דאס היילט צו מערער ווי א רגע אחד, מערער ווי א שעה אחת און מערער ווי יום אחד.